Kabayatan na empanada ti Ilocos Norte na i-highlight apo iti ditangay mall ti SM. Sana all, di ba? Okay, teman din kaya natin nakamata report manipod kini Idol Lawrence iti makmakan. Digitat ket natatamakmakan. IFM News. IFM News. Lokal. Empanada ti may sa kadagiti patok ang magatgatang dito Ilocos Norte adimano nen iti sa bali a pagilian kanay kanen ti nagdudu ma-twist gapo iti dayta ket kayat pa iti Culinary Generals of the North ang may pakita ken may paraman iti publiko tiraman ti pudpudno ken authentic empanada iti kaalukwan dito yung nagaramid dati wagas tapno makaraman dagiti Ilocano ti empanada babae ti nagsayangkat a food fest iti uneg ti SMC ti Lawag basar ti panagaraman tayo iti grupo ni Mr. Sablan ket ditoy nga imbida na ang nagibunong dati sa nga ribo nga empanada kadagiti mall goers malaksid iti dayta ket adda dagiti food booth iti agsinumbang irapaset ti activity area. The It's Ilocano Food Fest here at SMC Kilawag Event Center happening at 4 p.m. So this one po highlights our Ilocano food, especially yung empanada. We know that the empanada is an iconic and world-class na food dito sa Ilocos Norte. So we're highlighting this. Now po, different empanada makers are serving 1,000 empanada and more, growing pa kasi marami pa yung nagdadagdag, no? Together with different partners, including Mariano Marcos State University, the Culinary Generals of the Philippines, and other tenants dito sa mall like Lanis Empanada, Empanada ni Behang, yan, Builders Empanada, Babies Empanada, and other empanada artisans. Gapo iti daytoy ket nagyaman dagiti na imbitaran ang nagaramid ti empanada. We're very grateful. This is our first time po to attend this kind of event, sir. So it's very new for us. We did came unprepared po. So sa susunod po, we will be very prepared po. Masaya at dito nga naran nila nakapanunutan ti SM, datong ti Kastaget, may endorse may endorse tayo lagi ti produkto tayo dito yung Ilocos Norte. Paglalaro dito kanyani, dito empanada nga pamana tayo yung mama baby kanyani. Dapo ito dito na aktibidad iti Culinary Generals of the Philippines ket mapasinggadan iti kina Imas ken Kastapayan iti may pampanakel nga empanada ni Kailocwan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.